Kwa nthawi yayitali alimi a mbewu zosiyanasiyana akhala akudandaula kuti ngakhale dziko la Malawi limadalira ulimi pa chuma chake, alimi ambiri maka ang'onoang'ono sakupindula ndi ulimiwu. Kupatulapo kusowa misika yokhazikika, mitengo yotsika ya mbewu yakhala vuto lalikulu kwa alimi. Makampani aja kapena mavenda akamabwera, amabwera ndi mitengo imene ifeyo alimi sitigwirizana nayo malingana ndi bajeti yathu mwina imene timatha kulowesa m'munda. Ndiye ndi mitengo imene amabweresa ija, timaona kuti ifeyo alimi sitimapindula. Kwa kumunda kuja, kuti zitheke, alimi timalowesa ndalama zochuluka. Panopo mmene ilili, mmene limanenedwa kuti panopo ulimi ndi business, ndiye zimapezeka kuti munthu wapanga bajeti yako, walowesa ndalama yambiri, tiyeni ukapita kusika, ndalama imene walowesa ndi imene ikutuluka sizikumabalasa, sizikumagwira. Ndiye zimene zikuonesa ngati kuti alimi panopo ulimi siukukoma ulo pang'ono. Pali makampani ndi mabungwe ena amene amatibweretsera mitengo yotsika yosatisangalatsa ifeyo alimi. Mosimidwa timagulitsa bwino, kasitidwe kwinanso kolowera. Kupatulaponso mitengo yosapatsa chilimbikitso, kusowa kwa misika yodalirika ndi vuto lina lomwe likupangitsa kuti anthu ena ogula mbewu adziwadyera alimi masuku pamutu. Makampani, ifeyo alimi timafuna kuti titati tizigulisako, komano vuto lili kudera kwathu kuno ndilena kuti makampaniwo kunoko samatifikira kuti atigule mbewu zathuzo. Chifukwa chake timangogulisa kwa mavenda. Timagulisa ndi mavenda chifukwa kuti sitimaonanso misika ina iyayi kupambana mavendawo. Chifukwa chake timafikira mavendawo kuti tiafikire mosavuta. Ngati kuli makampani oti angathe kumagula alimi, atigule ife alimi, chifukwa timalowesa zinthu zambiri. Timalowesa fetereza, mwina aganyu kumene mbozi zimalowa, kupopera mankhwala, ndalama zimenezo timafuna zimene zija tikachite nazo phindu. Kulibenso mmalo ena amene timagulisa mbewu zathu kupatula kwa mavenda. Kana kakuti umakhala msika oti ukhazikika ngati mmene umakhalira kale ADMARC, kuti pamene talima mbewu zathu zija, ADMARC ndikukatsegula mwayi oti alimi bwerani ndi mbewu zanu tatu tikuguleni. Zosata zayi ndiye timangopitabe kuti poti uli ndi vuto nyumba mwako, mwina ufuna uphunzitse mwana sukulu kapena makope kapena uniform yasowa kumene, umazikakamizabe munthu ukagulisa ndi anthu kapena kuti mavenda omwe aja kuti akutigula, tikudzira kuti tigwira kuti awa akutigula mukuba. Timasowa kukagulisa, mavenda ndi amangotibera. Kumavendako milingo yawo si yabwino, ngakhale mitengo yawo si yabwino, amatigula molakwika kwambiri. Masikelo awo amakhala omanga. Masikelo aku mabungwe amakhala masikelo abwino ndithu, koma masikelo aku mavenda uku amakhala masikelo omanga. Alimiwa ati zikadakhala bwino kuti nawonso adzitengapo mbali popanga mitengo ya mbewu, kamba kuti ndi iwowo amalima mbewu zosiyanasiyana. Ife timagwira ntchito yonse ndife, pa ground tilipo ndife, koma timangodabwa mtengo ukubwera kuchoka kwa anthu amene ali ku Blantyre, ka anthu ena ali ku Lilongwe, ndi mtengo umene amatibweresera uja supezekanso. Ife siutifikira, sitikuona kuti mtengo atibweresera uja ndiuti. Timayesera kufotokoza ndi mmene talimira mbewu izi, kufotokoza mtengo o mbewu yangayi ndofuna mundigule ndalama zakuti zakuti pera kg kapena pera beseni, kwazawa kuti kwa anthu ngati amene chimene chimachita choti mbewu iyi ndoti apapapa soti ukuku ndikavulika nayo, ilibe misika, amuza zoti chani chani, zokamba kamba zambiri, ilibe zosata zake. Mtengo omwe umakhazikika ndi omwe wanena iye uja. Monga ngati mulimi, ndikanena kuti ine thumbanga ndikugulisa mwakuti, venda azindivomereza, chifukwa choti ine mulimi ndimatha kudziwa zoti ndawonongapo mwina ndalama zokwanira mwakuti, ndifuna ndipange phindu, ndiye phindu langa simapezeka chifukwa kuti muli ucheni venda uja amakhala ngati akundilamulira malonda angaja. Nthawi zambiri ogula mbewu akhala akudandaula za maonekedwe komanso kasamalidwe ka mbewu. Iwo ati alimi amapititsa mbewu zosakonzedwa bwino zomwe zimapangitsa kuti ogulawo apereke mitengo yotsika. Kodi alimi akutipo chani pa izi? Sakunena zoona, chifukwa chakuti ife soya uja tikayamba tikanchosa kumunda kuja kumuyanika, timamenyera pachilona. Tikamenyera pachilona paja, ndiye kuti ife soya uja amatuluka wabwinobwino. Koma iwo aja poona kuti afuna kuti ife atigule mosika mtengo, ndi mmene amayankhulira kuti soya wanu sali bwino, kapena mwachulukisa wamphwepwa, kapena mwachulukisa wajeni timyala mmenemu. Ndi mmene amaganiza iwo kuti mina soya apeze bwinobwino. Ndi zabodza. Ife alimi patokha timayesesa. Ndizoonadi kuti sizingafikire kuti mbewu zonse zikhale za quality yapamwamba ya, koma kwa munthu woti ukufuna chinthu ukagulitse, umayesera kutenga zimene zili za qualityzo kuti mwina mwake malonda angawo ndikatenge phindu imene ndikutani ndikuifuna. Koma zotsatira zake kuja kuja. Nkhani imene imakhala ngati njira yobera basi. Mavenda aja kutibera ife. Sizoona zoti ife timapitisa mbewu yosalongosoka ife. Timapita ndi mbewu ndithu yabwino. Ineyo ngati mlimi ndikukana zimenezo. Tingoyekeza ngati seule, ngati afika nthawi kuti tifuna tiumenye ndiye kuti timayika pazuwa, tikatere tiumbuze, ndiye timapeta, tikapeta muja timasankha bwinobwino, timaonesesa kuti tiusankhe bwinobwino, upezeke wabwinowabwino okhaokha. Ukatero ndi mmene timapitisa kusika. Chifukwa chake ndikususana nawo kuti akana kuti timagulisa mbewu zosalongosoka, ndiye kuti akutinamiza ife alimi. Nanga ndi ziti zomwe alimiwo amafuna zitasintha kuti ulimi wawo upite patsogolo? Chimene tingafuna kuti chichitike, makampani akanatiyang'ana kunoko kuti adzitigula mbewu, chimene chikakhala kusangalala kwambiri. Fa makampani mwina atha kutigula mitengo yabwino, atabwera makampani awiri atatu machita ngati akupikisana kwa mitengo, ife alimi titha kutukuka kuno kubalaka. Pamene papa tikadakonda ngati ife alimi kuna kuti makampani akuluakulu komanso ndi mavenda amene ali ndi kuthekera adzitipatsa mgwirizano, atipatse mgwirizano wawo pakati pa iwowo kuti iwo adzatigula mbewu, komanso ife ndikuwadziwa kuti iwo akhoza kutithandizira mu zosowa zathu, chifukwa ngati timagulitsa pang'ono-pang'ono amakhala ali mavuto amene timakumana nawo mkatikati mwa ulendo wathu.